apa ini? 12 Januari 2015. Coba ya, kamu megang kamera mau? Tak undangi ke sini burungnya. Kayak gimana? Oh kayak gitu. Panggil dulu ya. Sakno, senyap. Ya nggak apa-apa lah. Kepancing satu mah, wes banyak mah. Kayak semuanya. Pasangin dari tanganmu. Makannya langsung dari tanganmu Yin. Kayak ayah gitu loh, langsung di kayak tadi. Mana? Aku nggak bisa ini, dari takut. Udah bisa ya. Mana lagi ya? Kasih ono. Pojok rame. Minta dewe burungnya. Ya, Diserbu sendiri kamu. Langsung langsung Kin. Ih, Kinan berani loh guys. Jauh ya, banyak yang lihat. Jangan dilempar gitu Kinan. Agak bongkok kamu, agak dodok. Langsung dari tangan mungkin. Ya gitu, dari tangan.